Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Okay. Ɛŋu pen bi wä bi thok Nuɛrä ŋa̱c? Okay. Kä ji̱n ca yɛ kɔn naŋ Murle? Naŋ ji̱ ni̱ni di? Ji̱n gat mi thɔɔr ni nyuɔth ɛn ɛ cɛ dɔ̱ŋ kɛ kul dɔ̱ŋ. Yeah. So ci wä tekɛ run di kä Murle? 14 years. Kä Murle. Okay. Kä mëë luny jɔk, luny jɔk di? Ci wä ɣän bä cie mari bä kɛ go̱r. Ci wi̱i̱ ben gua̱n. Ci cie mɔri ci kɛ bä jɛ. Kä mi ti kɛl cie mɔri. Kɛ lɔcdu kɛ wä ci cie mɔri jɛ. Yeah, thank you. Kä bä ruac kɛ gat ɛmɛ. Däŋä lap ciötdɛ. Kɛnɛ gua̱a̱th bɛ thi̱n, okay? Malɛ. Agonaro. Cal kä ji̱ di? Okay, Simon. Bi wini. Okay, gɔaa. Kä ŋu bɛ ji̱ kä Akobo? Go̱o̱ri cɛ ma. Ji̱n Murle kiɛ ji̱n Nuɔr? Ji̱n Murle, ji̱n Nuɔr. Okay. Kä ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛ naŋ kä ji̱ thi̱n? Ti gua̱a̱th naŋ kä ji̱ thi̱n. Okay. Kä mëë naŋ kä ji̱ ti kɛ run di? Kɛ yɛ lɔŋ ɛ? Tɛkɛ ram ci mɛr ben mi lar jɛ i̱ dee riɛ la gatdɛ. Okay, ba kɔn bakɛ ji̱ luäk kɛ ɣöö bi cie mɔɔri bi kɛ jɛ. Tämɛ ruacdu nɛmɛ ba liŋ bɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ram mi bi nɛn bɛ wä, Simon ɛ gatdɛ. Ba malɛ. Ba cɔal ji̱ di? Baba. Baba. Kä bi wini? Ɛŋu no̱o̱ŋ ji̱ ka thok? Okay. So kä ji̱n naŋ kä ji̱ nɛy? Muɔɔr mi ciötdɛ? Guur mi ciötdɛ? Gua̱a̱th ɛ naŋ kä ji̱ thi̱n ŋi̱i̱cɛ? Tɛkɛ ram ci mɛ ruac mi laar jɛ nɛmɛ ni ɛ gatdä. Okay. Wa kɔn bakɛ ji̱ luäk kɛ ɣöö bi cie mɔɔri bi kɛ jɛ. Ba ruac ɛmɛni ba liŋ. Yeah. Bi cie mɔɔri bi kɛ jɛ. Ba la gatdɛ ti, gatdɛ rɛw ti kɛn cie mani. Nyamɛ pay ben. Go̱rɛ cie mani bɛ kɛ ŋa̱c. Gatdɛ rɛw ti pay kɛ cie mani kɛn kɛn wi̱c ben ka kɛ go̱rɛ cie mani kɛn ba kɛ ŋa̱c. Gatdɛ mɛ cɔalɛ Bol bɛ kɛ ruɔ̱n ɛ ci wä. Bol mi ri ka pon mɛ. Go̱rɛ cɔalɛ Bol.